أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. عط الله وبركاته الحمد لله. كلمة يا موليا، yang selalu terucapkan relisan yang mulia untuk zan yang mulia pula. Allah Subhanahu Wa Taala satu-satunya Pencipta, pemilik, penguasa semua yang di langit, semua yang di bumi dan semua yang di kedalaman lautan. Zatnya maha kuat, maha adil, maha bijaksana. Dia dengan kemahasa sempurnaannya telah memudahkan untuk kita agar bisa berhubungan dengannya secara langsung sehingga segala kebutuhan kita di roda kehidupan di muka bumi ini dipenuhi olehnya dengan kalimat Alhamdulillah. Maka jadilah orang yang selalu mengucapkan kalimat ini Selanjutnya kita panjatkan salam hormat kita Penuh dengan cinta dan rindu Kepada manusia terbaik Manusia yang dipilih secara langsung oleh sang pencipta Allah Untuk menutup risalah langit Tidak ada lagi Nabi dan Rasul setelahnya Manusia yang paling sempurna jarum nasabnya Fisiknya dan ilmunya Siapa yang menjadikannya sebagai suyuk dan pasti akan bahagia Karena semua itu tergambarkan dalam kehidupan manusia terbaik ini dan mengucapkan satu kali salam hormat akan dimuliakan oleh Allah dengan dibalas sepuluh kali tambahan rahmat yang berarti pengampunan dosa, peninggian derajat dan juga pemenuhan segala kebutuhan maka selain lisan kita sebagai orang yang beriman selalu memuji Allah Alhamdulillah kita juga akan selalu mengucapkan salawat dan taslim kepada Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari kita ikhlaskan niat kita semuanya untuk menghadiri majlis ilmu. Tidak perlu Bapak Ibu melihat siapa yang berbicara. Kerana saya yakin di sini mungkin ada orang yang lebih berilmu, yang lebih tua, yang lebih sepuh, lebih pengalaman. Atau mungkin ada di antara adik-adik kita yang masih bersih dari dosa. Sehingga tentu lebih layak untuk dihormati. Tapi di sini kita menjalankan firman Allah Subhanahu Wa Taala. Audo bilahe min shaytan ar-Rajim wa dzakir fa inna dzikra mu'minin salim memberikan peringatanlah karena peringatan bermanfaat bagi orang-orang beriman kata para ulama tafsir tidak perlu melihat siapa yang menyampaikan tapi apa yang disampaikan kalau itu sesuai dengan wahyu Allah dan penyampaian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka semestinya seorang muslim menjadikan sebagai rujukan hidupnya Saudaraku siman pada kesempatan ini insyaallah kita akan bahas judul perjalanan menuju ke akhirat ada hal yang penting yang harus kita garis bawahi bersama banyak diantara kaum muslimin yang lalai mereka tidak menyadari adanya fakta sebuah alam yang menunggu dia kita teman-teman sekalian setiap hari melihat perubahan siang dan malam bahkan karena rutinnya terjadi pagi, siang, sore, malam, maka kita hampir tidak melihat tanda-tanda kebesaran samping cipta Allah di situ. Padahal sekian banyak ayat Al-Quran di mana Allah subhanahu wa ta'ala menekankan tentang malam dan siang adalah tanda-tanda kebesarannya. Bukankah juga kita selalu melihat matahari, bintang-bintang, bulan-bulan atau bulan dan bintang-bintang yang banyak. Kita melihat hujan yang turun dari langit. Kita bisa melihat depan mata kita, manusia dengan beragam macam karakter, para wajah, warna kulit. Juga suku dan bahasa dan bangsa. Juga kita melihat banyak sekali jenis hewan. Dari semut yang kecil sampai serangga yang lebih besar daripada itu, kemudian sampai ke gajah yang paling besar. Dengan karakternya, warna kulitnya, sistem pencernaan, sistem pertahanan dan segala macam hal. Bahkan para ilmuwan manusia mengadakan terkadang penelitian untuk satu jenis hewan dari salah satu jenis yang ada di tubuhnya baik pencernaan ataupun pertahanan itu sekian tahun membutuhkan waktu. Tumbuh-tumbuhan setiap hari kita lihat maka bahkan banyak orang di antara kita menanam di depan rumahnya, di belakang rumahnya. Bahkan ada di antara kita yang memetik buah-buahannya. Dan kita terkadang tidak melihat keajaiban itu. Kita hanya mengatakan oh ini mangga rasanya manis. Oh ini anggur warnanya seperti ini dan rasanya seperti itu. Oh ini durian seperti ini kulitnya dan begini isi dalamnya dan enak atau tidak enak. Kita tidak melihat hal yang lebih besar, teman-teman sekalian. Di situ ada bukti nyata tentang adanya Sang Pencipta Allah. Siapa yang membuat durian dengan kulitnya yang tajam dan isinya yang manis? Siapa yang menata anggur di tangkainya dengan begitu rapi? Siapa yang membuat mangga dengan kulitnya yang mulus? isinya yang berisi dan berserat dan sekian banyak contoh-contoh dalam masalah kita itu yang terjangkau dengan mata yang tidak terjangkau dengan mata banyak sekali yang kita bisa rasakan tapi banyak manusia memungkirinya dan ini dalil bukti nyata tentang adanya alam gaib adanya perasaan kita kita bisa suka, bisa sedih, bisa senang ya. bisa lapar, bisa kenyang, bisa ngantuk dan capek bisa juga kita segar Dan sekian banyak rasa, kita bisa merasakan tapi tidak nyampak depan, depan mata kita. Dan ini bukti nyata tentang adanya alam gaib. Dan Allah dengan kemahas sempurnanya telah membuat semua berpasang-pasangan. Ada malam dan siang, ada laki-laki dan perempuan, ada besar dan kecil, ada putih dan hitam. Dan sekian banyak hal, di antaranya juga ada kehidupan dunia dan ada kehidupan akhirat. Ada surga, ada neraka. Sebagaimana teman-teman kita bisa menyaksikan semua tadi fenomena yang saya sebutkan, maka seperti itu nyatanya pada saat kita meninggal kita akan melihat akhirat itu. Tidak ada sesuatu yang tersembunyi bagi seorang muslim karena salah satu rukun Islam, rukun imannya adalah iman kepada hari kiamat. Kelebihan kita teman-teman sekalian sebagai seorang muslim kita dapat bocorannya. Kita tahu dari awal manusia diciptakan siapa namanya Adam alaihissalam bagaimana diciptakan Allah dari tanah bagaimana prosesi Iblis menorak untuk sujud bagaimana dimasukkan ke dalam surga diturunkan ke bumi turun-temurun keturunannya sampai datangnya syariat Allah turunkan di muka bumi ini Nabi dan Rasul Besili berganti sampai akhirnya dia juga dipaparkan dengan panjang lebar mana baik dan buruk yang dibutuhkan oleh manusia dan roda kehidupannya juga kematian bagaimana prosesinya alam barzah dan kuburan kemudian hari kebangkitan dan hisap lalu kemudian surga dan neraka surga dari tanahnya, dari pasirnya sampai kepada bangunannya yang mewah neraka dari siksaan yang paling sederhana sampai yang paling berat semuanya dirincikan bersyukurlah teman-teman menjadi seorang muslim karena semuanya sudah dipaparkan dan kita tahu bahkan sebelum kita alami tapi banyak orang lalai dengan masalah ini dia menganggap bahwasanya dengan adanya semua itu informasi ini benar gak ya seakan-akan dia dipenuhi dengan keraguan dan waswas syaitan padahal ini karunia yang sangat besar bagaimana kita sudah tahu bocoran-bocoran apa yang akan terjadi di masa depan kita bahkan kita diberitahukan apa yang terjadi sebelum kita dan dipandu apa yang harus kita lakukan di masa kita hidup maka ini sebuah karunia yang sangat besar ambil rai karunia itu terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari saudaraku si iman kita semua menuju ke akhirat setiap hari kita sedang menuju ke akhirat itu. Umur kita yang sudah berlalu itu umur kita yang sebenarnya. Kalau seseorang yang hadir di sini, misal ada sepuh kita umurnya 70 tahun misalnya. Maka berarti 70 tahun itulah umur dia yang sebenarnya. Karena itu yang sudah dilalui dan dinikmati. Ke depannya Allahu a'lam. Kita tidak tahu berapa lama lagi. Sedetikkah, semenitkah, sejamkah, seharikah, sebulankah atau mungkin terulang lagi sekian tahun. Begitu juga dengan adik-adik kita yang umur 10 tahun misalnya. Itulah umur dia yang sebenarnya. Kalau ke depan dia tidak tahu apakah dia masih bisa hidup atau tidak. Seorang muslim harus jeli dalam masalah ini. Ada banyak orang menyerupai orang-orang kafir bangga dengan ulang tahunnya. Setiap tahun tiup lilin membanggakan dengan umurnya bertambah. Bukan bertambah saudaraku seiman, berkurang. Berkurang bukan bertambah kita sedang berkurang makin bertambah hari makin berkurang masa kita di dunia harus disadari masalah ini dan tidak boleh kita lalai terus menerus Allah subhanahu wa ta'ala menggambarkan dunia ini hanya tempat persinggahan saja bukan tempat tujuan baginda Nabi SAW mengatakan dalam sebuah hadis yang sahih diriwayatkan oleh ahli sunan ada apa aku dengan dunia ini Perumpamaan aku dengan dunia ini seperti seorang musafir yang sedang penat dan capek. Lalu kemudian dia mendapatkan sebuah pohon di mana dia beristirahat sejenak lalu kemudian dia pergi meninggalkannya. Dunia sebentar teman-teman sekalian. Tunggangi dunia ini untuk mendapatkan yang terbaik di akhirat sana. Akhirat itu keabadian. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam banyak ayat yang akan kita bacakan juga nanti insyaallah ke depannya di antaranya Surah Al-A'la ala yang sudah kita hafal. A'udzu billahi bal tu'thirunal hayatad dunya. Sayangnya kalian sibuk memperebutkan dunia itu. Dunia boleh dinikmati tapi pada yang halal dan tujuannya untuk akhirat. Tapi Allah Allah menegur di sini orang-orang yang ribut memperebutkan dunia yang bukan haknya. Mengambil haknya ahli waris, akhirnya menipu orang, manipulasi data, menggunjing, memfitnah, mengambil haknya orang lain Allah mengatakan bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa sementara yang menunggu kalian akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal nanti kita paparkan di penutupan kita nanti seperti apa akhirat yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan bagaimana guru kita kiai kita panduan kita nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita masalah itu saya akan bacakan dulu ayat Al-Quran. Dimulai teman-teman sekalian dari Al-Quran surah Al-Hadid ayat 20. Allah menggambarkan tentang dunia ini. A'udhu billahi minasyaitan rajim. I'lamu annama al-hayatu dunya la'ibun walahu wa zinatu wa tafakhrun bainakum. Wa tafakhrun bainakum wa takathrun fil amwali wal awlat كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم تراه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهي ثم يكون هطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور <t Derion> <هذا> Ayat ini dibaca oleh orang beriman sampai menjelang hari kiamat nanti. Ketahuilah kata Allah Wahai sekalian manusia ciptaanku Kehidupan dunia yang kalian lalui itu hanya berisi main-main saja Seperti orang yang berlalu Kita kalau ketemu sama teman kita SD, SMP Kita reuni Seperti baru kemarin Padahal mungkin umur kita sekarang sudah 40 tahun, 50 tahun Ingat kamu dulu di kelas saya ambil pulpenmu Ingat dulu begini dan begitu Seperti baru kemarin Padahal sebenarnya sudah berlalu sekian tahun. Allah bilang itu waktu bermain seperti waktu orang bermain saja. Ada waktunya dia habis. Dan juga banyak orang menggunakan untuk bangga-bangga di antara kalian di harta dan keturunan. Seperti orang-orang yang menanam tanaman. Lalu kemudian hasilnya membanggakan orang-orang kafir. Kemudian lama kelamaan hasilnya itu baik daunnya, pohonnya, buahnya akan berubah menjadi kuning, kering dan akhirnya menjadi sesuatu yang tidak dipakai lagi. Dan sesungguhnya ada alam akhirat yang menunggu bagi orang-orang yang lalai di dunia dengan azab yang pedih dan ada juga pengampunan serta kasih sayang Allah bagi orang-orang yang patuh. Ketahuilah kehidupan dunia hanya kehidupan yang menipu. Teman-teman dunia ini isinya casing. Sudah biasa kita ganti casing handphone? Casing. Ini orang putih, tinggi, cantik atau gagah? Casing. Ada orang mungkin pendek, hitam, casingnya. Judulnya manusia. Jangan terpengaruh dengan casing. Kalau Allah sedang memberikan kita casing yang bagus di paras wajah dan poster tubuh kita, itu sebagai cobaan. Ini orang nerima enggak? Nikmat Allah itu dengan tidak menganggap remeh orang lain. Kapan dia sombong? Nabi SAW ingatkan, "Tidak akan masuk, tidak akan mencium bau surga. Siapa yang dalam hatinya ada seperti biji sawi dari kesombongan?" Tidak bisa, Allah berikan harta dengan orang yang tidak diberikan harta, beda casing saja. Orang yang makan di daun pisang dengan orang yang makan di piring emas, bedanya hanya casingnya, tujuannya makan. Orang yang tidur di emperan jalan. tidak pakai alas kasur pun bedanya dengan orang yang tidur di ranjang yang empuk casingnya judulnya tidur bahkan kita temukan ada orang yang makan di daun pisang ada orang yang tidur di emperan jalan lebih nyenyak lebih nyaman dibandingkan orang yang di tempat mewah Islam mengajarkan kita tidak boleh terpengaruh dengan casing itu kalau Allah sedang berikan kita anggap itu sebuah cobaan yang harus kita jaga amanah Allah di situ. Tidak boleh sombong mana haknya Allah di situ. Allah menguji kita. Ya. Baik dengan kebaikan ataupun dengan keburukan. Apakah dia bersyukur kalau nikmat? Apakah dia bersabar kalau itu cobaan? Allah juga menyebutkan teman-teman dalam surah Yunus, surah nomor 10 ayat 24. billahi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas samaa'. Kama in anzalnahu minas sama'i fa akhthada bihi nabatul ardh. فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغنى بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون إنت لغتها الله الدنيا مَنْ Kemudian air hujan itu membasahi bumi sehingga tumbuhlah tumbuh-tumbuhan yang banyak di muka bumi yang dimakan oleh manusia dan hewan-hewan. Kemudian Allah memberikan perumpamaan mengatakan pada saat pohon-pohon tersebut setelah kena air hujan tumbuh mulai menghijau dan mulai matang untuk bisa dikonsumsi, mulai layak dikonsumsi, maka sudah mulai menghiasi bumi dengan warna-warnanya dan para penanam-penanamnya mengira bahwasanya mereka mampu panen, tiba-tiba datanglah urusan kami pada malam atau siang hari maka kami jadikan semuanya menjadi kering gersang dihanda dilanda oleh hama seperti belum pernah ada sebelumnya begitulah kami berikan perumpamaan atau penjelasan ayat-ayat kami bagi orang yang mau berakal artinya teman-teman sekalian Allah azza wajal tidak melarang kita menikmati dunia baginda Nabi saw adalah pemimpin orang zuhud tapi beliau teman-teman pakai baju yang layak Beliau makan makanan yang layak. Beliau tempat tinggal di tempat tinggal yang layak. Nabi SAW memulai memiliki baju katun dari negeri Yaman. Beliau memiliki baju yang berwarna hitam, ada yang berwarna putih, imam yang berwarna putih, yang berwarna hitam. Nabi SAW pernah dikasih jubah musim dingin dari dari kain yang yang wall yang tebal. Dan beliau sangat tampan pada saat memakai juga kelihatan ketampanan beliau alaihissalatu Dan beliau memakai itu. Dalam riwayat-riwayat Sahih, riwayat Bukhari Muslim juga dalam riwayat yang lain Nabi SAW makan daging kambing. Beliau memakan kata Umar bin Khattab, aku pernah masuk di rumah Nabi SAW dan beliau sedang memegang tulang paha kambing dan sedang menggigitnya. Dan itu kesukaan. Bahkan Aisyah mengatakan, aku mengetahui radziallahu anha, aku mengetahui makanan kesukaan Nabi SAW adalah paha kambing bagian depan. Beliau makan daging. Beliau juga makan roti gandum. Beliau juga Sallallahu Alaihi Wasallam memiliki unta, memiliki kuda. Beliau memiliki perisai pedang, ya perisai pedang. Beliau memiliki baju perang. Beliau memiliki sekian orang istri kena berpoligami juga setiap istri punya rumah, setiap rumah juga punya unta. Tetapi Nabi saw mengkombinasikan antara menggunakan fasilitas itu hanya sekedar untuk mendapatkan akhirat, bukan bersombong-sombong. Nabi saw sehari berjalan dengan untanya, sehari berjalan dengan kakinya. Nabi saw makan daging, tapi pernah juga beliau kelaparan. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memiliki rumah, tapi beliau juga menjadikan rumah itu sebagai tempat bernaung saja. Sampai pernah radhiyallahu anhu Umar bin Khattab datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Nabi sallallahu lagi kebetulan ada masalah yang sedang dihadapi. Maka Umar pun pamit kemudian masuk lalu melihat Nabi sallallahu sedang baring di atas tikar dari pelapa kurma. Rumahnya kosong. Kebetulan rumah ini disiapkan Nabi SAW untuk beliau tinggal sendiri selama sebulan tidak berkumpul dengan istri-istrinya. Dan rumah-rumah istrinya ada, perabot-perabot rumah, tapi di rumahnya tidak ada. Maka Umar bin Khattab tiba-tiba tersesan air mata, kata, um, kata Nabi SAW, ada apa hai Umar? Kata dia, Ya Rasulullah, Kaisar Romawi dan kisrahnya Persia, mereka dikipas dengan kipas-kipas bulu hewan atau burung burung yang besar, sehingga mereka, mereka rasakan dingin. Mereka minum di kendi-kendi yang terbuat dari tanah liat pilihan sehingga dingin. Mereka juga tidur di atas dipan-dipan yang empuk. Sementara anda adalah raja kami. Utusan Allah manusia terbaik di muka bumi anda seperti ini tidurnya. Maka Nabi SAW bangun dan di bagian tulang rusuk beliau sebelah kanan ada bekas dari pelapa kurma itu. Maka beliau mengatakan, Hai Umar, apakah kamu ragu dengan apa yang dijanjikan oleh Allah? Ragu ke kamu dengan apa yang dijanjikan oleh Allah? Sesungguhnya mereka memiliki dunia dan kita memiliki akhirat. Artinya orang-orang kafir itu memiliki dunia mereka mungkin melakukan apa saja tak kenal halal haram tapi kita melakukan itu juga hanya saja kita punya pondasi halal haram dan di akhirat adalah punya kita juga teman-teman sekalian kalau seandainya anda pernah melihat sebuah pemandangan yang saya yakin kita pernah merasakan sama-sama makanan yang sangat lezat dalam hidup kita pasti pernah terlintas mungkin karena hangat, gurih, ya ada yang manis, ada yang pedas, Kita pernah merasakan minuman yang sejuk, dingin, nyaman, manis. Kita juga pernah merasakan pakaian yang bagus, tempat tidur yang enak. Mungkin kita juga pernah melihat pemandangan yang indah. Naik di atas gunung melihat luar biasa pemandangan tersebut. Semua itu teman-teman perhiasan dunia. Kalau itu sudah cukup membuat Anda ini bangga dengan itu, merasa nyaman, bahkan banyak sekali penginapan dan hotel, kalau dia menghadap ke lautan, atau dia menghadap ke sebuah view atau pemandangan yang indah, harga kamarnya lebih mahal. Hanya menjual alam itu saja. Buat kaca besar, ini pemandangan. Kenapa lebih mahal kamarnya? Karena ini view-nya ke gunung, view-nya ke danau, view-nya ke lautan. Dia hanya menjual apa yang ada sebenarnya. Itu semua teman-teman adalah hiasan dunia. Dan Allah menjanjikan untuk kita bagi orang-orang beriman, hanya syaratnya empat huruf. Taat kepada Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم